Semua mikrofonnya yang mana? Menterjemah saya orang Belanda. Vertaler is een Nederlander. Ya, datang bersama keluarga Juk tinggal di Rijswijk. Ada yang belum kenal? Kennen jullie Om Paul? Bro, kita apa gembala supaya sama-sama direkam. Ya, saya ulangi lagi, datang bersama kami keluarga Juk dari Rijswijk. De familie Tjok uit Rijswijk is hier ook aanwezig. Die is samengekomen met Daniel Alexander. Ya, kalau kami di Belanda selalu tinggal di rumah mereka. Als wij in Nederland zijn, dan wonen we bij hun thuis. Puji Tuhan. Prijs de Heer. Datang juga dengan anak-anak kami dari Eindhoven. We zijn nog gekomen met een aantal Anak-anak dari kinderen Eindhoven. uit Eindhoven. Puji Tuhan. Ada yang Prijs de dari, Heer. dari Amerika. Boleh niet naar dit. Oh ya, berdiri dulu yang dari Eindhoven. Saya jemaat tahu. Ya. Mengapit penari hebat namanya Didi. Oke. Anak saya satu dari Amerika. Er zijn ook hier iemand uit Amerika. Ini pertama kali dia ke Eropa. Dit is de eerste keer dat hij in Europa is. Ya, jadi masih bingung-bingung. We zijn nog een beetje in de war. Yang satu dari Jerman. En eentje uit Duitsland. Ya, paling hebat dia. Hij is ook geweldig. Bulan Mei yang lalu, Mei ya, kami berempat, ya, In mei, afgelopen mei waren we met z'n vieren. 2 hari keliling 6 negara. Waren we in 2 dagen 6 landen. Ya, keren bukan? Ja, Ini geweldig. Hè? sopirnya hebat. En hij is de chauffeur. Baik. Ja, applaus voor hem. Ya, haleluya. Prijs de Heer, halleluja. Ya, kita belajar firman Tuhan. We gaan leren van het woord van de Heer. Ya. Bersyukur kalau hari ini kita boleh berbakti, beribadah bersama-sama. Geweldig dat wij vandaag hier kunnen dienen. Dat we Bersama-sama, ya. samen kunnen doen. Amin. Amen. Nah, kita mau belajar begini. We willen leren op deze manier. Sering nggak kita melihat orang lain jengkel gitu? Vaak zien we mensen die, wat is dit? Oh, die ontevreden zijn. Sering tidak? Waar, ja of nee? Waar of niet? Betul? Waar? Sungguh? Echt? Biasanya siapa yang paling menjengkelkan? Maar wie is er over het algemeen zo Yang ontevreden? paling sering. Wie is het meest ontevreden? Ayo siapa? Wie is er het meest ontevreden? Istri. Ayo coba begitu dong. Istri. De vrouw wordt hier gezegd. Loh kok para istri nggak berontak? Berontak udah kan bilang. Lu bilang. Salah, bukan istri aja. Ja, Suami juga. Slechts de vrouw. Iya. Orang yang sering menjengkelkan, yang paling dekat. Degene die het meest ontevreden is, degene die dicht bij je staat. Betul? Waar of niet? Ya ini. Ya, ini. Ja. Ya, oke ya. Oké, ja. Sekarang kita melihat begini. We gaan het nu op deze manier doen. Kalau Tuhan melihat kita Als de Heere God ons ziet dan kita melihat Tuhan, en wij zien de Heer, siapa yang lebih jengkelkan siapa? wie is dan het meest ontevreden Saya yang of geïrriteerd? Ontevreden of geïrriteerd? Siapa? Wie? Ya, ya kenapa maksudnya? Wij, Jadi- waarom? Dus, Pertanyaannya salah. De- Jawabannya het salah. antwoord is verkeerd. Kalau Tuhan ngelihat kita Als de Heer ons ziet dan kita ngelihat Tuhan, en wij zien de Heer, siapa yang lebih menjengkelkan siapa? wie is dan het meest ontevreden naar wie? Kita menjengkelkan Tuhan. Jadi Tuhan yang sering harusnya jengkel lihat kita. Dus eigenlijk als wij zo ontevreden zijn naar de Heer, dan is de Heer degene die het meest ontevreden over ons zou moeten zijn. Betul? Waar of niet? Betul tidak? Of niet? Waar of niet? Kenapa kita suka jengkelkan Tuhan? Waarom doen wij dat dan naar de Heer toe? Waarom willen we zo ontevreden en geïrriteerd naar de Heer zijn? Jawab dong. Geef antwoord. Kenapa? Waarom? tidak melakukan perintahnya. Tidak melakukan perintahnya, terlalu rohani, kecil-kecil aja. Ja, dit is te geestelijk dit. Hou het eenvoudig. Selalu bersungut ya. Selalu bersungut, betul. Apa yang ngomel?
Momel. Mopperen. Mopperen. Omdat we te veel mopperen. We zuchten. Apalagi? Wat nog meer? Ontevreden. Nggak puas. We Ontevreden. zijn ontevreden. Bukan. Nee hoor, Doyan duit. geld. Betul? Mata duit. Waar of niet? We hebben een oog voor geld. Wih, mau bercahaya. Wow, dat geloof ik niet. Saudara, gara-gara uang semua bisa ribut. Alleen maar door geld kunnen we zoveel kabaal maken. Betul? Waar? Coba kita jujur. Laten we eerlijk zijn. Hal apa yang paling banyak kita ngomongin tiap hari? Ayo. Uang. Wat is iets wat we elke dag zeggen? Kom, vertel. Wat vertellen we elke dag? Cari duit. Uang. Ya, uang. Elke dag gaat het over geld. Betul tidak? Waar of niet? Baru melek mata pagi bangun. Vanaf het moment dat we onze ogen open doen. Enggak ingat Alkitab. We hebben de Bijbel, we herinneren niet. Langsung cek saldo. En we gaan gelijk naar ons saldo kijken. Op de bank. Betul atau tidak? Ayo ngaku. Waar of niet? Itulah manusia. Zo zijn de mensen. Banyak duit, pura-pura nggak punya duit. Ze hebben veel geld, maar ze doen alsof ze weinig hebben. Betul tidak? Waar of niet? Kenapa? Waarom? Supaya nggak diminta, gitu loh. Ah. Zodat ze kunnen vragen, wordt niet Ze gezegd. moeten niet vragen. Zodat ze niet kunnen vragen. Oh, ze doen, ja, zodat hun zij niet gevraagd worden om geld. Iya. Dat is- Tapi kalau nggak punya duit, Nah, ada duit. Maar als ze geen geld hebben, bukan pura-pura kaya, bukan. maar dan doen ze niet alsof ze rijk zijn. Ini muka dilipat-lipat malah. Apa ya? Het gezicht is Susah dat we het moeilijk hebben. Sila dun. Itulah manusia. Zo zijn de mensen. Saudara, maka itu yang sudah menikah, Broeders en zusters, degene die al gehuwd is, uang nggak boleh saling rahasia. Awas. dat geld dat mag niet gescheiden worden. Halo, ada orang. Hallo. Hanya Tuhan Yesus yang pernah bilang, yang pernah berkata, Ooit heeft de Heer gezegd, hij heeft gesproken, di mana ada apamu, di situ ada apamu. waar, Di mana ada hartamu, di situ ada hatimu. die mannen aan de apamu, is apamu. Ding. Oh, waar dingen zijn, daar zijn dingen. Daar is jouw ding. Di mana ada duitmu, En waar jouw geld is, di situ ada jiwamu, ada hatimu. daar is jouw hart. Maka itu kalau suami istri uangnya pisah, Dus als in het gezin, in het echtpaar, hun geld scheiden, apanya yang pisah? wat scheid je dan ook? Hati. Ayo jawab. Wat dan? Wat ga je dan ook scheiden? Nah, hatinya pisah, jiwanya pisah. Je hart wordt daardoor ook gescheiden. En je Van je partner. Iya. En je ziel. Apa artinya kalau orang sudah menikah hatinya pisah? Dus als je al gehuwd bent en je scheidt dat, dan zijn jullie ook gescheiden. Cerai. Dan ga je scheiden. Let op, feitelijk. Banyak orang masih kelihatan suami istri. Velen zien er nog uit alsof ze man en vrouw zijn. Ayo kemana-mana gandengan. Oh, waarheen gaan ze ook? Ze zijn samen. Kayak perangko ke amplop. Hallo, geef me een postzegel voor mijn envelop. Ya, betul. Nempel terus. Ze plakken aan elkaar. Tapi hatinya enggak. Maar hun hart niet. Karena Hun uangnya ziel niet. dipisah. Want hun geld hebben ze verdeeld. Bukan tidak boleh punya rekening di bank yang beda, bukan. Het gaat niet over dat je allebei een eigen bankrekening hebt. Boleh punya rekening di bank apa saja. Je mag elke bankrekening hebben die je wilt. Mau ABN, mau Rabo, mau Wil je WNBC. ABN, wil je Rabo, wil je NBC. Tapi jumlahnya harus saling tahu. Maar de hoeveelheid op die bank, dat moet je allebei weten. Ya, dat klopt. Kok gak ada orang? Er is niemand die Habis ke belasting sekarang ya, Mas? Iya. Loh iya dong harus. Gimana masa bayar pajak beda-beda? Nee, dus het mag niet verschillen.
Saudara, ini yang menyebabkan banyak masalah dalam pernikahan dan keluarga kita. Dit veroorzaakt veel problemen in een huwelijk. Anak-anak yang jadi korban. Kinderen worden het slachtoffer hiervan. Karena lihat papa mamanya kok aneh betul. Want ze kijken naar hun ouders en denken, die zijn raar. Saudara, maka itu ayo kita berubah mulai hari ini. Kom, laten we dat veranderen. Kalau kita ingin menyenangkan hati Tuhan, Laten we ons eraan herinneren dat als we de Heer blij willen maken, maka lakukan apa yang Dia inginkan. laten we dan doen wat Hij wil. Begitulah suami istri. Zoals man en vrouw. Saling menyenangkan, saling melakukan. Elkaar helpen en doen en elkaar behagen. Maka hidup keluarga itu akan luar biasa. Dan zal dat gezin buitengewoon functioneren. Maka itu cara makan suami istri bisa kelihatan juga. Dat man en Cara vrouw. makannya. Makan bisa Hun kelihatan. manier van eten kan je dan ook zien. Kalau sudah menikah, Als je al getrouwd bent, laki-laki itu potong badan. dan heeft de man zijn lichaam gesneden. Tinggal Of niet? kepalanya saja. Dan blijft het hoofd over. Perempuan, gadis kalau menikah, potong kepala. Ook de vrouw, als ze gehuwd is, dan gaat het hoofd eraf. Betul? Waarom niet? Jadi suami jadi apa? Dus de man wordt wat? Saya sudah begini, masa nggak saya jawab. Ik doe al zo, hè? Ik doe al zo. Suami jadi apa? Kepala. Kepala. Istri jadi? Badan. Dus de man wordt het hoofd en de vrouw wordt Lichaam. Nah, het lichaam. yang punya perut siapa? Wie heeft de buik? Vrouw. Ja, vrouw. Perempuan. Ja, De vrouw heeft de buik. Suami nggak punya perut. Nee. De man heeft geen buik. Maka itu kalau sudah menikah, Dus wanneer je al getrouwd bent, selera makan suami harus ikut istri. dus de smaak van de man die moet zijn vrouw volgen. Loh, betul tidak? Waarom niet? Karena kan laki-laki, suami nggak punya perut. Dus als de man geen buik heeft, Tapi ini masalahnya. maar dit is het probleem hiervan. Tubuh punya otak tidak? Enggak. Je hersenen. Nee. Tubuh punya otak nggak? Oh, heeft je lichaam hersenen? Nee. Nee. Of niet? Of niet. Of niet? Heeft je lichaam hersenen of niet? Ayo, tubuh punya otak tidak? Heeft je lichaam hersenen of niet? Jadi istri itu nggak punya otak. Dus dan heeft een vrouw ook geen hersenen. Loh, kan begitu? Marah sekarang. Kenapa dia bilang kenapa? Diskriminasi. Oh, ini kok diskriminasi? Ini fakta. Dit is een feit. Hanya Alkitab, Slechts de Bijbel, alleen de Bijbel. tidak ada buku lain Er is geen ander boek yang mengajarkan konsep ini. die dit concept leert aan ons. Kalau hidup suami istri menuruti firman Tuhan, Als het huwelijk van man en vrouw volgens de Bijbel is, kepala nggak punya perut, dan heeft de hersenen, het hoofd heeft geen buik tubuh nggak punya otak. en het lichaam heeft geen hersenen. Maka rumah tangga itu harmonis. Dan zal het gezin harmonisch zijn. Nah, yang membuat keluarga nggak harmonis, Wat het gezin harmonisch maakt, karena punya dua otak di rumah. want ze hebben twee hersenen thuis. Nah, itu namanya keluarga otak-otak. Dat heet het gezin met hersenen. Makanan keluarga. Nggak ada bahasa Belandanya. Ya sudah. Spijzen otak-otak. Ya udah. Lo betul tidak, saudara? Waar of niet? Ribet nggak rumah tangga yang otaknya dua? Ayo ngaku. Als ze allebei gescheiden zijn, twee hersenen, dan is er een kabaal in huis. Dua kapten nggak bisa. Twee kapiteins kan niet. Pesawat terbang boleh? Ja, goed. Vliegtuig wel. Oh, vliegtuig. Ya. Trein boleh? In de trein kan het wel. Dua, betul? Kan je twee Bus, kapiteins hebben. jalan In de jauh, bus, dua sopirnya. twee chauffeurs. Tapi hanya kapal yang satu. Maar op een schip kan je maar één kapitein hebben. Apa yang terjadi kalau kapal nakodanya dua? Wat gebeurt er Skip. Als de schip twee... als een schip twee kapiteins heeft? Ayo, jadi apa kapalnya? Wat gebeurt er dan?
Rame, muter-muter. Iya, muter-muter gak jalan. Dan draait hij rond en is er geen weg. Satu bilang kiri, kiri, kiri. Dan zegt de een links, links, links. Satu bilang enggak, kanan. En de ander zegt nee, rechts, rechts. Nah, penumpang jadi korban. En die worden slachtoffer, de passagiers. Karena bingung mau kemana kapal ini. Want ze zijn in de war, waar moeten we heen? Ketika papa mama tidak sehati, Als ze niet één van hart zijn, en van papa ziel, mama, ya, als vader en moeder dat niet zijn, anak-anak yang jadi korban. dan worden de kinderen daarvan het slachtoffer. Maka itu hari ini ikuti perintah Tuhan ini. Dus vanaf vandaag volg de opdracht van de Heer. Satu kepala, satu badan. Eén hoofd en één lichaam. Kalau satu kepala, dua badan, namanya kembar siam. Eén hoofd en twee lichamen. Kembar siam. Siamese tweeling. Siamees. Tweeling. Betul? Kalau satu badan lebih satu kepalanya, Als één monster. lichaam meer één hersenen wordt, wordt het een monster. Gedrocht. Gedrocht, ja. Hebat nggak firman Tuhan ini, saudara? Buitengewoon dat het woord van de Heer. Satu kepala, satu badan. Eén hersenen, één hoofd, één lichaam. Lichaam. Itu yang diajarkan oleh Tuhan. Dat is wat de Heer ons leert. Jadi untuk apa saja dalam hidup ini, Dus waarvoor dan ook in dit leven. Alkitab itu peraturan yang sempurna dan luar De biasa. wijze van de Bijbel is zuiver en 100% zuiver. Amin. Amen. Ikuti, taati. Volg zijn toewijding. Wees toegewijd. Hidup sehat. Apa? Ya. Wees gehoorzaam. Hidup sehat Leef gezond. itu ada di kitab Musa. Dat is, Moses. Di buku dat Musa. staat in het boek van Mozes. Kejadian sampai ulangan. In Genesis tot Deuteronomi. Deuteronomium. Itu peraturan hidup sehat luar biasa. En daarin staat het over het gezonde leven buitengewoon. Papa sudah memberi peraturan ribuan tahun yang lalu. Papa De disuruh. Heer in de hemel heeft dat 1000 jaren geleden al zo gedaan. zo gemaakt. Ini boleh kamu makan. En Yang dit is wat je ini kan nggak boleh. eten en dit is wat je niet mag eten. Tapi sayangnya, semua yang papa larang itu enak-enak. Maar alles wat hij verboden heeft, is lekker. Betul tidak? Waarom niet? Maka itu dokter sudah memberitahu orang sakit En de dokter heeft ook al gezegd dat zieke mensen itu karena gelojo. omdat ze gulzig zijn, omdat ze inhalig zijn. Betul? Rakus. Waarom niet? Ja, gulzig. Ada orang Jawa di sini? Is er een Javaan? 80% orang itu sakit 80% van de zieken cuang keming geragas. Sama gelojo. Ini bahasa Jawa. dit is Javaans, dat versta ik niet, maar dat betekent gulzig. Tahu cangkem geragas? Kennen jullie dat? Ya, mulutnya rakus. Je mond is gulzig. Orang itu pasti sakit. Die mensen zijn vast ziek. Ngelihat apa saja diblok, diblok. En ze zien wat ze zien en ze willen alles omarmen. Jadi Alkitab itu nggak bisa dilawan, itu peraturan hidup. Dus de Bijbel, daar kun je niet aan voorbij. Daar staat het in geregeld, daar is het geschreven. Betul? Echt, waar of niet? Mau nuruti firman Tuhan? Volgens de Bijbel. Coba saudara perhatikan semua alat-alat yang saudara beli. Mau handphone, mau komputer, mau kamera, mau jam tangan, mesin cuci, apa saja. Alles wat je maar koopt, je telefoon, je wasmachine, alles wat je maar koopt. Ada buku petunjuknya nggak? Dan is er een gebruiksaanwijzing. Iya. Ada? Betul? Waar toch? Gunanya itu apa? Waarvoor? Harus bilang untuk bunuh Waarom? lalat. Waarom is het? Untuk bunuh apa? Om te vliegen meppen. Awas ya. Kijk uit hè. Ya untuk apa? Buku itu apa? Waar zijn die boeken voor? Al die gebruiksaanwijzingen. Waar zijn die voor? Ayo baca. Kom, lees en Jawab. geef antwoord. Dipelajari. Nah, cara menggunakannya. Daarin staat de manier waarop je het moet gebruiken. Apa yang terjadi kalau kita beli sesuatu pakai buku yang lain, nggak bukunya alat itu? Stel dat we een ander boek pakken dat daar niet bij hoort. Wat gebeurt er dan? Jadi apa itu buku? Hancur. Jadi apa alat itu? Hancur. Hancur, rusak. Wat gebeurt er dan? Dan gaat het kapot. Jadi semua hidup yang rusak
Elk leven wat kapot is, sakit-sakitan, dus vanwege ziekte, masalah nggak habis-habis, de problemen die maar niet ophouden, suka bertengkar sama orang, die willen Ruzie maken. ruzie maken met anderen. itu pasti orangnya tidak mengikuti buku yang ada ini, buku kehidupan. Dat komt vast omdat ze niet het boek gebruiken waarin alles staat geschreven. Een levende boek. Het levende boek. Betul tidak, saudara? Waarom niet, zusters? Semua sudah ditulis di buku yang satu ini. Alles is al in dit boek geschreven. Cuma sayang, ini jadi buku agama Kristen, jadi doktrin, dogma. Dus jammer, want dit wordt alleen maar daarmee een doctrine. Bukan, Maar het is niet ini zo. buku kehidupan. Dit is het boek van het leven, het levende boek. Semua peraturan hidup ada di buku ini. Alles wat er in ons leven is, staat in dit boek Baik beschreven. hidup baik untuk diri sendiri, Voor ons leven, hidup keluarga, voor het leven in het gezin, hidup bertetangga, voor de buren, hidup di komunitas, het leven in onze gemeenschap, di negara. in de landen. Semua diatur di buku ini. Alles staat in het boek geschreven. Betul? Ikuti dia. Volg het. Oke, saya beri pertanyaan ini. Ik wil een vraag stellen. Belanda ini sudah jadi negara berapa ratus tahun? Belanda. Nederland, Ada yang tahu Nederland bestaat al hoeveel honderden jaren. Jerman baru jadi negara setelah Perang Dunia Kedua. En Duitsland is maar Duitsland sinds de Tweede Wereldoorlog. Amerika tahun 1776. En Amerika in 1776. Sindsdien bestaat Amerika. Mengapa negara-negara itu bisa tetap eksis jadi negara? Waarom kunnen die landen nog steeds een land zijn? Undang-undang. Mikir. Ada apa? Undang-undang. Undang-undang. Ada hukum, ada undang-undang, ada Ja, konstitusi. want er is een wet, er zijn wetten, er is een constitutie. Coba saudara mikir ini. Probeer er even te denken. Bentuknya apa? Waaruit bestaat het? Konstitusi itu bentuknya apa? Waaruit bestaat die constitutie, die wet? Tertulis. Ayo, bentuknya apa? Tertulis. Tertulis. Het Tulisan. is allemaal opgeschreven. Bayangkan tulisan yang dibuat orang Moet je nagaan dat dat wat door mensen is opgeschreven, diikuti, ditaati, die worden dituruti, gevolgd, die worden, de mensen houden zich daaraan. bisa ada negara itu sampai hari ini. Daarom kunnen er nog steeds landen zijn zoals vandaag de dag. Perlu nggak kita yang warga negara Belanda tahu aslinya, tulisan aslinya, wet untuk Belanda? Perlu nggak? Hebben we die wetten nodig tot op nu? Asli, De ja, oorspronkelijke wetgeving, de constitutie, hebben we die nodig? Perlu nggak? Hebben we die nodig? Enggak. Nee, die hebben we niet nodig. Kita nggak tahu jadi salin berapa kali itu dari aslinya dulu. Jadi salin apa? Ja, we weten niet wat de oorspronkelijk is, want hij is steeds hernieuwd en veranderd. Sama seperti orang sekolah, orang kuliah, sampai punya gelar sarjana, gelar apa? Doktor atau apa saja. Want je hebt ook zo, net zoals op de school, je volgt een doctoraal of een doctorandus of een baccalaureaat. Itu gara-gara apa sampai dia dinyatakan lulus? Hoe komt het dat zij dan kunnen slagen daarvoor? Karena apa? Waarom? Belajar. Karena baca buku. Omdat ze het boek leren. Betul? Maar, Nah, apakah mahasiswa itu perlu kenal siapa penulisnya? en is het voor hun nodig, voor die student, om te weten wie het boek geschreven heeft? Nggak perlu. Nee, is niet nodig. Mungkin sudah mati juga tuh penulisnya dulu. Misschien is die al dood, die schrijver. Tapi dengan baca saja orang percaya diikuti, Ja, dus je hoeft alleen maar te lezen en te volgen belajar, en leren lalu diuji, en een beproefd worden, de test ondergaan harus dinyatakan lulus. om te slagen. Om vervolgens te slagen. Itu cuma tulisan bentuk. En de vorm daarvan is alleen maar door het schrift. Ngerti nggak maksud ini? Begrijpen jullie wat hiermee bedoeld Nah, is? kita buka 2 Timotius 3 ayat 16. We openen 2 Timotheus 3 vers 16. Ini penting sekali. Coba lihat. 2 Timotius 3 ayat 16. 2 Timotheus Ada 3 bahasa vers Belandanya, 16. Bro William? Ja, mij.
Coba cari dulu. 2 Timotheus 3 vers 6. Ya, 2 Timotius 3, sini perbedaan. Ayat 16. Dengar ya, ini penting. Yang sudah bawa bahasa Indonesia? Ada? Ayo, kita baca bahasa Indonesianya. Segala tulisan yang diilhamkan Tuhan. Nah, ini dia. Ya, bahasa Belandanya 2 Timotius 3, 16. 2 Timotheus 3 vers 16. Ya. Elk van God ingegeven schriftwoord is ook nuttig om te onderrichten. Amin. Amin. Semua ya van God ingegeven. Semua tulisan yang diilhamkan Tuhan Alles wat geschreven is hier door God berguna. is van nut. Satu untuk Eentje om mengajar. Sama bahasa te Belanda. leren. Ya. Apa jadinya kalau kita nggak mau diajar? Wat gebeurt er als we niet willen leren? Kurang ajar gitu aja. Dan gaat het fout. Ja, kurang aja. Kurang ajar apa bahasa Belanda? Kurang aja. Onbeschoft. Oh, dan ben je onbeschoft. Karena nggak mau diajar. Want je krijgt les, je wordt geleerd. Alkitab ini tulisan yang diilhamkan Tuhan tidak, yang dari Tuhan tidak. Amen. Alkitab. De Bijbel is... Ya, segini. Geïnspireerd de Bijbel is geïnspireerd door God. door God. Betul? Maar, Jadi kalau kita baca, kita diajar. dus als wij de Bijbel lezen, dan krijgen we les. Maka kita nggak akan salah. Dan maken we ook geen fouten. Yang kedua, Ten tweede, baca. Ya, menyatakan kesalahan. Kesalahan siapa? en dit gaat over de fouten. Kesalahan kita. Het gaat over onze fouten. Kenapa ditulis begitu? Waarom staat het zo geschreven? Coba dengar saya ngomong ini. Luister goed wat ik zeg. Yang namanya manusia, orang, Wat de bevolking is, wij mensen, itu paling pinter lihat salahnya orang. die zijn erg slim in weten fouten van anderen. Betul? Waar of niet? Bahkan tidak sedikit kita kalau melihat salah orang itu bisa sampai sedalam-dalamnya kelihatan semua. Ja, over onze eigen fouten doen we heel licht, maar over fouten van anderen gaan we er echt op in. Diepe, ja. Kadang-kadang yang dia nggak buat pun kita bisa lebih-lebihin tuh. Apa ya? Dia yang orang itu nggak lakukan kita bisa cerita lebih. En babumbo. Oh, mensen die oh ja, dit gaat over roddelen, dat kunnen we goed. Roddelen. Roddelen, Gosip. roddelen, gossip. Jadi musuhnya gospel bukan setan tapi gosip. Dat is niet de Satan, maar dat is... Gospel. Injil. Het gaat over roddelen. Tapi gosip itu musuhnya. Dat is onze vijand. Karena kita lebih pinter ngelihat salahnya orang, Omdat wij zo slim zijn om vooral naar de fouten van anderen te kijken, sulit ngelihat salah diri sendiri. is het moeilijk om naar onze eigen fouten te kijken. Maka tulisan yang diilhamkan Tuhan itu akan menunjukkan kesalahan kita. Maar de Bijbel, dit woord, gaat over onze fouten. Betul? Waar? Amen. Itu luar biasa. Dat is echt buitengewoon. Maka itu akan kelihatan kalau orang Kristen suka firman Tuhan, suka Alkitab. En dat zie je als een christen houdt van het lezen van de Bijbel. Dia akan sulit menyalahkan orang lain. En die zal het moeilijk vinden om anderen de schuld te geven. Ada nggak yang namanya orang baru duduk 2 detik zo ngomongin orang? Er zijn er toch die net 2 seconden zitten en die al praten over 2 anderen. detik aja. 2 seconden zelfs. Betul? Waar? Berarti pantatnya belum nempel tuh ke kursi. Betekent dat hun billen nog niet warm zijn? Ya, tapi sudah ngomongin orang. Maar praat al Sudah over ngomongin iemand orang. Oh, ze zitten net en ze praten al over anderen. Ada nggak orang seperti itu? Is er iemand die zo is? Mungkin di sini ada. Misschien is er zo iemand wel hier. Maka itu firman ini berkata, En inderdaad, het woord hier zegt segala tulisan yang dari Tuhan, dat alles wat de Heer geschreven heeft, yang pertama ten eerste berguna untuk mengajar. gebruik het om te leren. Yang kedua, Ten tweede, untuk menyatakan kesalahan kita. om naar onze eigen fouten te Yang kijken. ketiga, En ten derde, memperbaiki kelakuan. Apa bahasa om Belandanya? onze daden te verbeteren. Kenapa kelakuan kita perlu diperbaiki?
Yang ketiga tuh Ja, Help ons wat juist en goed is. ja. Elk van God ingegeven schriftwoord is ook nuttig om te onderrichten, satu, te weerleggen, dua, lain yang ketiga. te verbeteren en op te voeden in de gerechtigheid. Untuk memperbaiki kelakuan kita. Om onszelf te Karakter verbeteren, kita. om ons karakter. Kenapa perlu diperbaiki? Waarom moet dat verbeterd worden? Ah, masa nggak bisa jawab. Maar, we weten dat Kenapa niet. kelakuan kita perlu diperbaiki? Waarom is dat om ons te verbeteren, toch? Supaya nggak uraan. Iya, karena kelakuan kita ini aneh. Want wat wij doen is soms raar. Betul tidak, saudara? Waarom niet, broers en zussen? Kenapa suami istri rajin bertengkar? Waarom zijn man en vrouw heel sterk in ruzie, in het Hobby. hobby. Hobby is ruzie maken. Ya karena kelakuannya yang nggak benar. Omdat wat ze doen niet echt is. Firman Niet Tuhan. goed is. Ya, firman Tuhan memperbaiki kelakuan kita. Het woord van de Heer wil ons verbeteren. Yang terakhir, Ten slotte, mendidik orang dalam kebenaran. om mensen te onderrichten in goedheid. Kenapa? Waarom? Karena kita ini terdidik dalam kesalahan. Omdat we Onderwijs. Omdat we onderwezen worden in onze eigen fouten. Itu manusia. Zo zijn wij mensen. Maka itu kita perlu yang tertulis ini, saudara. Daarom hebben wij hier wat hier geschreven staat nodig. Kita baca. Kita baca. Wij lezen Kita dengar di en we khotbah. luisteren de preek Lalu kita lakukan. en dan doen we dat na. Nanti kita akan makan dan minum tubuh dan darah Yesus. Amen. Straks gaan we het lichaam en het bloed van de Heer Jezus hier. Hanya Tuhan Yesus. Slechts de Heer Jezus. Tidak ada orang lain di dunia Niemand anders in deze wereld. yang pernah memberikan hidupnya sebagai makanan dan minuman kita. Die heeft nog nooit eerder het eten en het drinken gegeven. Betul? Zijn lichaam gegeven. Yohanes pasal 6. Johannes Pasal 6. 6. Yesus berkata, Jezus zegt, waktu dia pecah-pecahkan roti itu, toen hij het brood brak, inilah makanan yang sungguh-sungguh. dit is het werkelijke voedsel. Makanan yang sungguh-sungguh. Echt, echte voedsel. Waktu dia angkat cawan itu, Yesus berkata, inilah minuman yang sungguh-sungguh. En toen hij de beker optilde, toen zei hij, dit is het drinken wat echt is. Rata-rata gereja membuat perjamuan kudus setiap minggu pertama. De kerken in het begin hadden elke week, Elke week. elke zondag een avondmaal. Esther. Elke eerste zondag een avondmaal. Berarti kalau saudara bergereja dari bulan Januari, Dus als je van januari, ini yang ke-12 kali. dan is dit de 12e keer. Tapi ada yang orang satu hari Minggu bisa ke 2-3 gereja. Ada orang yang satu hari Minggu bisa ke 2 atau 3 gereja. Oh, er zijn ook mensen die gaan op één zondag naar meerdere kerken. Hari ini kami 2 gereja. Perjamuan En 2 vandaag kali. gaan wij vandaag voor de tweede kerk, vandaag hier bij het tweede heilige Ya, karena tadi avondmaal. pagi kami di Eindhoven. Want wij waren vanmorgen in Eindhoven. Nah, sekarang kami ada di Capella di En nu zijn we Rotterdam. hier in Capelle in Rotterdam. Nah, ini yang kita mau belajar. En dit is wat we willen leren hiervan. Jadi roti tubuh Yesus itu benar-benar makanan. Jangan lupa. En dit eten, dit brood is echt het lichaam van de Heer Jezus. Vergeet dat niet. Betul? Betul? Echt waar, toch? Oke. Oké. Kalau toh ada saudara nggak suka durian, Toch, als er iemand is hier die niet van durian houdt. ada nggak orang nggak suka durian? Is er iemand hier die niet van durian houdt? Rugi besar. Oh, dan ga je aan bankroet. Dat is niet goed. Itu buah rasa surga bau neraka. Rasa surga, Het ruikt naar de hemel. tapi baunya neraka. Maar het stinkt als de hel. Tapi enak sekali. Erg lekker. Coba sus, Coba probeer. Coba makan tutup hidung. Dan doe je neus dan dicht. Kalau durian. Oh, apa saja pokoknya durian itu enak. Oke? Alles wat durian is lekker. Nah, Oké? ada nggak orang makan durian bohong? Aku nggak makan.
Nggak makan. Zijn er mensen die eten Nggak die bisa, zeggen, kan niet. die eten doen en maar zeggen niet. Oh, zijn er mensen die zeggen dat ze het niet eten? Nee, dia makan tapi Oh, dat hij het eet. tapi bohong, aku nggak makan. En hij zegt dat hij het niet eet. Maar eigenlijk kan niet. Die ruikt Ada nggak? Bisa nggak? Kan dat, hè? kan niet. Kenapa? Waarom? Baunya. Ya betul. Waarom kan dat niet? Omdat durian stinkt. Saudara, setelah kita makan durian, Dus nadat wij durian hebben gegeten, mau gosok gigi pakai wil je tanden pasta poetsen, gigi satu cuk habis. dan heb je een hele tube tandpasta nodig en dan stinkt het nog. Betul? Toch? Nggak bisa bohong. Je kan niet liegen. Ngerti nggak maksud saya mau ngomong Dan snap apa? je niet wat ik bedoel daarmee, met liegen. Kalau kita makan tubuh Yesus Als wij dus het lichaam van Christus yang eten, adalah benar-benar makanan, als dat echt het ware eten is, berapa menit kemudian hoeveel minuten daarna keluar aroma siapa? komt het aroma en de smaak eruit? Van wie? Ayo jawab. Wiens smaak komt er dan uit? Seharusnya. Seharusnya. Dat moet. Tapi seringkali Maar vaak. aroma neraka yang kita keluarin. Maar wat komt er dan uit? De geur van de hel. Ada yang salah berarti. Dat betekent dat er iets fout is. Jadi kalau Tuhan Yesus memberikan tubuhnya dan minum darahnya kepada Dus als de kita, Heer zijn vlees en zijn bloed aan ons geeft, maksudnya betekent dat setelah kita makan dia, dat nadat we het gegeten hebben, aroma Yesus yang keluar. dan moet het aroma en de smaak van Jezus eruit komen. Dan orang-orang di dekat kita Dan mensen om ons heen, pasti akan tanya, die bau zullen, apa ini? die zullen vast denken, goh, waar ruik jij nou? Betul tidak? Waar of niet? Nah ini faktanya kita nggak tahu berapa puluh kali dalam setahun makan dan minum tubuh dan darah Dus Yesus. daarom is dit het bewijs waarom wij elke keer dit eten en drinken. Tapi nggak ada sedikit pun baunya aroma Tuhan Yesus. Maar er is nergens de geur en de smaak van de Heer Jezus. Berarti yang Dat salah betekent, kalau ada orang makan durian terus nggak bau durian, yang salah duriannya atau perutnya. dus als iemand durian eet en hij stinkt niet naar durian, Jadi yang salah wie is dan fout hier? duriannya atau perutnya? De durian of onze buik? De perut. De perut. Dan is onze buik fout. Berarti pencernaan kita nggak beres. Dat betekent dat Pencernaan. onze metabolisme is Ja. niet goed. Betul tidak, saudara? Waar of niet? Hari ini bulan terakhir tahun ini. Vandaag is de laatste maand van het jaar. Berarti sudah 11 bulan kita ada di tahun 2019. Dus dat betekent dat we al 11 maanden achter de rug hebben in 2019. 11 bulan ini kita nggak tahu berapa puluh kali mendengar khotbah. Dus hoe vaak hebben wij dit jaar al niet de preek gehoord? Kita nggak ngitung berapa banyak kali baca Alkitab. We hebben niet geteld hoe vaak we de Bijbel hebben gelezen. Tapi masalahnya Maar het probleem bukan berapa kalinya. gaat niet over hoeveel keer, Ada perubahan nggak di hidup kita maar is ini? er iets veranderd bij je? Kalau tidak, ya Als kasihan het niet zo Tuhan. is, ja, zielig voor de Heer. Dia ngajar kita, Hij onderwijst ons nggak berubah. en we veranderen niet. Oke, saya beri ilustrasi ya. Ik wil het illustreren. Suatu hari saudara punya tetangga baru. Op een dag waren er nieuwe buren. Biasanya kita sudah lama disitu ingin kenal nggak siapa ya, dari mana ya, kerja apa ya. En we verlangen ernaar om te weten, wat doet hij, waar werkt hij? Hè? Loh We betul zijn nggak? nieuwsgierig daarnaar. Wajar Waarom bukan? niet? Loh saya tanya kok. Dat Wajar vragen kok? jullie, hè? Dat is normaal, toch? Apalagi yang tinggal di flat, Oh, bovendien als we in een flat wonen. yang pintunya cuma sebelahan gini saja. Want het is je enige buur, dus daarnaast. So sampai 3 bulan 3 maanden daarna, orang ini kita nggak bisa tahu ini siapa. en we weten nog steeds niet wie dat is. Berkali-kali kalau ketemu di lorongnya flat mau kenalan, dia kok menghindar. En elke keer als we tegenkomen, dan ontwijken we elkaar. Tapi suatu hari setelah 3 bulan, Maar na die 3 maanden, op een dag, pas kita keluar pintu, dia keluar pintu juga. toen ik uit de deur ging, ging hij ook uit de deur. Dekat loh, kan flat begitu kan, pintunya sebelahan ya. En die flat is dicht bij elkaar. Kira-kira reaksi kita bagaimana? Ngelihat Hoe- tetangga ini keluar. Wat is rumah. onze reactie dan als we Hallo dat... zeggen. Wat zeggen we, wat doen we dan?
coba nyapa. Wat doen we dan? Wat zeggen we? Ternyata tetangga ini cuma ngomong 8 huruf. Uiteindelijk bleek dat deze buurman maar 8 letters Ini kalau bahasa Indonesia ya. in het Indonesisch, ja? Babi kamu. Hij zei, jij bent een varken. Nah, ini saya kasih ilustrasi. Dit is een illustratie, ja? Kalau bahasa Indonesia 8 huruf B A B I K A M U. Itu bahasa Indonesia. Dat is in het Indonesisch. Cuma In het 8 Nederlands Oefening. hoeft niet. Nggak, berapa huruf maksudnya? Oh, alright, Kalau Indonesia cuma A letters. jij varken, laat me even zo kort doen. J-I-E 3 En? V-A-R-K-E-N Flappen. Oh, 8 juga. Iya, parkirnya. Saya tanya kepada saudara. Ik vraag aan jullie. Sesabar-sabarnya orang sabar. Zo geduldig als een mens, als iemand kan zijn. Dengar 8 huruf itu. En die 8 letters hoort. Berubah nggak hidup ini? Verandert er dan iets? Berubah. Lo ayo jawab. Berubah. Berubah nggak? Boos. Wat gebeurt er dan? Pasti marah lah. Bisa-bisa urusan polisi. Je kan de politie bellen. Loh, iya atau tidak? Waar of niet? Tetangga ngomong 1 kali. De buurman of buurvrouw zegt 1 keer iets. 8 huruf. Die 8 letters. Merubah hidup kita. En dat verandert ons leven. 1 kali hari Minggu kebaktian. En op een zondag bij de dienst. 1 keer. 1 keer bij de dienst. Berapa banyak huruf kita dengar khotbah? Hoeveel woorden zijn dat wel niet als wij de preek horen? Pertanyaannya, De vraag is dus, berubah Ada tidak? dampak. verander je daardoor niet? Seharusnya. Wat is het Nah, effect itu daarvan? seharusnya terus dari tadi. Duh, ngerti nggak contoh ini, saudara? Snappen jullie dit voorbeeld? 1 kali orang ngomong. 1 keer dat iemand iets zegt. 1 kali loh. 1 keer hè? Met 8 letters. 1 kali, ingat itu. 1 keer 8 huruf. met 8 letters Merubah hidup. verandert zijn leven. Bukan cuma trauma. Niet alleen trauma, Bisa-bisa kita makan dia. we willen hem opvreten. Tapi Tuhan Yesus ngomong ribuan huruf tiap kali En de khotbah. Heer die in zijn preek heeft hij het over duizenden woorden. Letters. Letters, sorry. Berubah nggak kita ini? Verandert Ah, het dan dan? seharusnya was. Ngerti nggak ilustrasi Ya. itu? Snappen jullie de illustratie Ja, amen. hiervan? Ini yang kita tidak menghargai segala tulisan yang diilhamkan Tuhan. Dat is dat wij niet waarderen alles wat er geschreven staat in zijn woord. In de Bijbel. Maka itu, lihat, dengar perkataan saya ini. Luister goed naar mijn woorden. Mana lebih gampang dihafal? Wat is makkelijker om te onthouden? Firman Tuhan atau firman mama mertua? Het woord van de Heer of van je schoonmoeder? Ngerti pertanyaannya? Snappen jullie de vraag? Loh, saya tanya kok ngerti nggak maksudnya? Snappen jullie het of niet? Ya, jadi yang mana? Dus welke? Jangan jawab, saya nggak punya mertua. Ya sudah, nggak Ja, apa-apa. van je schoonmoeder. Ayo, firman Tuhan atau firman mama mertua yang lebih gampang dihafal? Wat is makkelijk om te onthouden? Het woord de Bijbel of wat je schoonmoeder zegt? Firman Tuhan ya. Ah, Hier wordt gezegd, het woord van de Heer is makkelijker te onthouden. tapi istrinya nyenggol begitu. Maar de vrouw geeft hem een zij, die duwt hem in zijn zij. Mengapa firman mama mertua gampang kita hafal? Waarom is het makkelijk om de woorden van de schoonmoeder te onthouden? Karena kita pakai Yosua 1 ayat 8. Want wij nemen Jozua 1 vers 8. Perkatakan kitab Taurat itu dan renungkan siang dan malam. Overdenk Ya. En dan Dag en pensen. nacht. en overdenk dit dag en nacht. Dan perkatakan, ucapkan. En benoem ze en spreek ze uit. Maka itu hafal. En dat is leren, want dat is onthouden. Firman Tuhan tidak kita renungkan Het woord van de Heer overdenken we niet. karena lebih gampang merenungkan firman mama mertua. Het is makkelijker om de woorden van je schoonmoeder te overdenken. Maka itu kita nggak berubah-berubah. We veranderen daardoor niet. Hari ini kita harus ambil putusan. Vandaag Moeten we besluiten. moeten we een beslissing nemen.
Amin. Amin. Amen. Ada tubuh dan darah Yesus. Hier is het lichaam en het bloed van Jezus. Kita makan tubuhnya dan minum darahnya. We eten het vlees en we drinken het bloed. Aroma Yesus akan keluar. En dan komt de geur van Jezus eruit. Kita renungkan firman-Nya En wij overdenken het woord van de Heer. siang dan malam. Ochtend en avond. Maka firman itu jadi daging di hidup kita. Zodat het woord ons vlees wordt in het leven. Amen. Luar biasa kalau itu terjadi. Buitengewoon als dat gebeurt. Maka orang-orang di sekitar kita En mensen om ons heen akan melihat perubahan itu. zullen de verandering zien. Dan mereka akan memuliakan Tuhan En dan Yesus. zullen ze de Heer ook verheerlijken. Amen. Mau berubah mulai hari ini? Zullen ze veranderen vandaag? Ya harus, kalau enggak mau jadi apa? Dan wil je anders worden. Hanya firman bisa merubah hidup. Amin. Slechts het woord van de Heer kan ons Maka itu dalam 2 Korintus 5:17. In 2 Korintus 5, 7. 75. 70. Oh, sorry, nog een keer. 2 Matthäus. 2 Korintus 2 Korintus 5, Vers 17. vers 7. 2 Korintus 5, vers 17, sorry. Barang siapa di dalam Kristus, Wie dan ook in de Heere Christus dia adalah ciptaan baru. is een nieuwe schepping. Amin. Amen. Yang lama pergi, Die al lang weg zijn, yang baru muncul. is nu gekomen. Dan itulah firman Tuhan. En dat is het woord van de Heer. Selamat hari Minggu, Tuhan memberkati saudara God semuanya. zij gezegende zondag. Ada God zegen. 30 hari lagi di bulan ini. Er zijn nog 30 dagen in deze maand. Yang 11 bulan kita gagal, 11 maanden die inmiddels voorbij zijn. ada 30 hari lagi. Voor velen. En er zijn nog 30 dagen die nog Sebelum kita resten masuk tahun baru, voordat we het nieuwe jaar ingaan. harus ada perubahan di hidup. Dan moet er een verandering zijn. Tuhan memberkati kita semuanya. God zegen jullie Pak allemaal. gembala doa untuk kita semua. Ja. Vader in de hemel. Almachtige Heer, ik bedank u, Heer, voor wat u deze middag hier brengt, Heer, Vader. Vader, we weten, Heer, dat uw Heilige Geest in ons leeft, Heer. En we weten dat het woord van u, Heer, dat wij die nodig hebben, Heer. Elk moment in de ochtend en in de avond, Heer. Wij weten ook, Heer, dat wij hier samen het heilige avondmaal willen nemen, Heer. Omdat wij gedenken dat u voor ons bent gestorven, Heer. Wij nemen uw vlees en uw bloed, Heer. Wij eten uw vlees en wij drinken uw bloed. En wij eten dit brood, Heer. Om te gedenken, Heer, dat u straks wederkomt.